Mayap a gatpanapun pu. Pigunaman taya pu ing lasat kamatayan at pamanyubling mebie ning Ginung Jesus kapamilatan ning dalan ning krus. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. Pusanan me krus, tuti ka kanaku, pusanan me krus, maglakad bulud ku, nung e me pusanan ing kekang krus, tuti kanaku arapat alimu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuti kanaku arapat alimu. Kuaresma, panaun ne ning grasya. Kuaresma nya ikang pepailasa. Lawan mu gulut mu, tuti bisa ku, saupan mu ku kakung krus, pusanan ku. Lawan mu gulut mu, tuti bisa ku, saupan mu ku kakung krus, pusanan ku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Pamuklat a panalangin. Ibpa ming atsu banua, pansamantala ming lalakwan ing sablang kararaptanan ning aldo-aldo ming pamibiebie. Ban mitagulaling mapilan a pinandit king pamigunam karing mikakaragul a bage, digil king lasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo. Tapukanan mu sa ring pusu mi king kekang Banal a Espiritu, ban a keng pasiknangan at saupan tuki keka siping ning krus mu. Palablaban mu ing kapanaligan at kasalpantayanan mi keka, layung patatagan mu ing kapanayan mi king nuan a pangasubling mie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Lumakad tamu't bibulayan ing lasa na't kamatayan. Ing Dios a mikatawan tau, ban at pusan na katamu. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Agyang ala yang kasalanan, inatul deng kamatayan. Ginu, tinggap na't pemintuan ikang keyang gaganakan. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Mumunang istasyun, ing tauling apunan. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian, uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Kabang mamapun la, kingwa neng Jesus ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape, at binye ne karing keyang alagad. Tanggapan ye iti at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, nganang sinabi. Kaybat na nita, kingwa ne ing kopa, pepasalamat ya king Dios, at binye ne karing keyang alagad, at nganang sinabi, Minum kayu kaniti, ikayu ngan. Uling iti ya ing daya kung mibubu, ban mipatawaran la kasalanan ding dakal a tau. Sasabian ku kekayu, e na ku minum pasibayu kaniting alak, anggang e ku inuman ing bayung alak kambe yu king kayarian ning Ibpa ku. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, lubus mi mu kayang aintindian ing sablang kayapan a depatan nang Jesus para kekami. Kanitang tinipun no ring keyang alagad king tauling pamikatagun, bayu ya mete, tunggal-tunggal inos na la bitis, ba nang ituru kekami ing sukat mung sumuyu kami king metung at metung. At kabang kasulu na la king dulang, pemirasu ne at dinake karela ing tinape, at pepainuman na la naman king kopa. Kusang lub neng dinaun ing keyang sarili para karing alagad na at para kekami. Busal ning miyayaliwang kasakitan at kaligaligan a mikukulaput king bie mi, saguli akakalingwan mi itang pamanyuyung tiru ning Ginu. Kabang babie ne kekami ing keyang sarili king Eukaristia, patatagan mu kami at pasiknangan. Kanita adake mi naman ing keyang bie at lugud karing kaparang tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan mie. Pakaluluan mu kami. King bitis ning krus a kepakuan nang Jesus, atyu ing malugmang indu binang malungkut, darame king anak na, angga ing bie na mapatlud. Kabayat na ning Jesus a ita a pepapusan da keya, dapot iti pibatan na ya, ban keta ayapus na ka. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. Ing kaduang istasyun, ing pamanalangin Jesus king Hardin ning Getsemani. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian, uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Karas da king bunduk ding Olivo, nganang Jesus karela, Manalangin kayu ban e kayu manabu king tuksu. Dinayu yang bagya karela, siniklod ya at menalangin. Ibpa, ngana, nung malyari, idayu me kaku iting kopa. Makanyan man, aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu, ya ing matupad. Pepakit ya keya ing metung anghel a ibat banua, a pepasiknangan ne lub. Uli na ning mabayat a panamdam na, lalu yang menalangin a taimtim. Tutulu ing pawas na, a mengaring dayang papatak king gabun. Kaybat nang menalangin, tinikdo ya, belikan na la ring keyang alagad. Disnan na lang matudtud, uli na ning maragul a kalungkutan. Ngana karela, Bakit matudtud kayu? Mibangun kayu at manalangin, ban e kayu manabu king tuksu. Panalangin. Malugud a Dios, kabang ding alagad na matudtud la, i Jesus naman magdili-dili ya at mabayat panamdaman. Alang patnang manalangin, ban mikabus ya king kamatayan. Pekiramdaman mu ing keyang panalangin. Uling kapamilatan na ning pangasubli nang mebie, pepanagumpen me babo ning kamatayan. Karaniwan, makatakut ya at masakit tanggapan ing paintungulan mi. Ipanagupu mi keka ing ikabus mu kami king kasakitan, kapanamdaman, at king pamagdili-dili a balamu mikakawani kami kekami keka. Pakiramdaman mu ring panalangin mi. Tapukanan mu kami king banal mung Espiritu. Kanita, patatagan na kami at saupan matibe manalig at tupad king kekang kaburian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. King pamakirame na king keyang pasyon, mapait nang lasa halus e na akumkum, angga king ing pusu na king sundang a mataram, mitaglusan yang layun. King panlakad ning Ginu tamu, misubsub yang mumunang ukdu, ban pawagan na kekatamu ing tikdo tamu't magbayu. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing katlung istasyun, ing pangarakap nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung papurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Magsalita ya pa i Jesus, inyang dinatang la ring dakal a tau. Panimunan na la ning taung milagyuan Judas, ing metung karing 12. Lepitan ne i Jesus, ban neng uman. Dapot sinabi nang Jesus keya, Judas, ipanyaya me wari ing Anak ning Tau king kapamilatan na ning metung a uma? Kanita sinabi nang Jesus karing pamuntuk da ring saserdote, at pamuntuk da ring guardia na ning templo, at karing makatua na ning balen a minta karin, ba reng dakpan. Tulisan ku wari, inya dinatang kayung magdalang espada at palu-palu. Aldo-aldo tuturu ku king templo, at atyu ka naman karin, makanyan man e yu ku dekap. Dapot panaun yu ngeni at ing upaya na ning karalumduman, ya ing mimiral. Panalangin. Ibpa ming atyu banua, pauli ning pitatakutan da ing keyang upaya at amanu, dinatang lang magdalang espada at palu-palu, ban dakpan de i Jesus. Ding alagad na, pauli ning takut dang marakap mu naman, tikusan de i Jesus at tiniplad la king madalumdum. Pauli ning kekaming sama, suspecha, keyalang pagmalasakit, maralas mi lang tatabi detang makaliwa kekami. Uli na mung e mi la kakule, e mi la kabalen, o kaya e mi la kalupa panlalawe at pamalak. Ing e mi pamananggap at pamanintindi karela, pamagtaksil ya kang Jesus, at ing utus nang lugud pati na karing kekaming kasalang. Ding kekaming meyaliwang takut, susukul da kami at ding aliwa. Itabi mu ing karalumduman karing kekaming panimanman. Kanita akilala mi ne ing kekang pamanatili, busal ding taung makapadurut kekami. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubling mie. Pakaluluan mu kami. Makalunus yang tangalan ketang keyang lumbe, itang malugud a indu a mipalad dili, maging indu na ning miglalang king orbe. Inyang ikit nang indu na, e mu na nu ing lungkut da. Jesus, uli na ning sugat na, ninung e malunus keya. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing kapat a istasyun, ing pangadala nang Jesus arapan ning Sanhedrin. Uli ning mal mung Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung papurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, sinatbus me ing yatu. Pilit lang manintun ebidensya ding pamuntuk da ring saserdote at ing kabilugan a Sanhedrin laban kang Jesus, bareng apapate. Dakal lang saksing memigawang patutu laban keya. Dapat e miyagpang-agpang ing karelang deklarasyun. Atin mapilan a sinaksi laban keya, at ngarang migsalitang kalaraman. Dimdam ming sinabi na, "Lasakan ke ing templong gewang tau, at kilub da ring atlung aldo, mitalakad kung aliwa a e ra gewa ding tau." Makanyan man, e mu rin miyagpang-agpang ing karelang patutu. Tinalakad ya ing matas a saserdote king arapan na ning kapulungan, at kitnan ne i Jesus, "Nanu ing asabi mu king bibintang da keka? Bakit e ka makibat?" E bitasang mekibat i Jesus. Menatili yang alang bulad. Nganang kinutang pasibayu ning matas a saserdote, "Ika ing Kristo, ing Anak na ning Dios?" "Aku," nganang mekibat Jesus. "At ikayu, akit ye ing Anak ning Tau a makalukluk king dane nang wanan ning mayupaya. Akit yang daratang kambe ra ding biga banua." Panalangin. Mapamakalulung Ibpa, kaybat deng inatulan a makapauna i Jesus, atimong at nakarok a tau. Menitun la pang saksing munye patutu ba yang mangintulid miparisan kamatayan. Dakal la ring migsalitang kararaman laban keya. Maralas, usgan mi la ring aliwa, at kawangis detang matas a saserdote, manintun kaming miyayaliwang paralan, anggang pawangang kalaraman, ban apatibayan mi mu sa itang atul mi karela. Ilako mung lubusan karing kekaming pusu ing nasang matul, at itabi mu karing kekaming kaisipan ing tuksung magsalitang laban karing aliwang tau. Pagkalaman mu keng kabiasnan, manintun king kayapan a mamale karing sablang tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan mi. Pakaluluan mu kami. Kabang i Kristo maghingalu ya king krus, tatangalan ne nitang indung tutung makalunus. Ninu mu kaya ing e matagkil a lub? Simon, sinapan i Jesus, pamusan king keyang krus. Pawagang dapat kang sumaup king dapat a pamangabus. O Ginung mengabus ka ku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus ka ku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing kalimang istasyun, ing pamanglingad nang Pedro kang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus sinakbus me ing yatu. Pamamasa. Atyu pa lalam i Pedro king patio, inyang dinatang ya ing metung karing ipus na ning matas a saserdote. Panakit na ning babaing iti kang Pedro a magsalab king dapug. Linawe neng maratna. Ika man, ngana kang Pedro, kayabe na kang Jesus ning Nazaret. Dapot pepalya neng Pedro iti, E ku balu ni, e ku antindian ing buri mung sabian. Nganang mekibat, at minta ya king pasilyung palwal king pasbul, banda king pasbul dalan, at tinulauk ya ing tatio. Ikit na ne naman ing ipus a babai, at sinabi na karetang atyu karin, Ing taung iti metung ya karela. Dapot pepalya ne namang Pedro iti. Kalabasan ning mapilan a pinandit, ding taung atyu karin, sinabi ra naman kang Pedro, Talagang metung ka karela, uling tau ka naman Galilea. Sinumpa i Pedro, Talagang e ke akikilala ing taung yan. Kanita naman, tinulauk yang kadwa ing tatio. At aganaka nang Pedro ing sinabi nang Jesus keya, Ilingad mu kung makatatlung ukdu, ba ya makatadwang tulauk ing tatio. At menangis ya. Panalangin. Ginung Dios, e na isip-isipan paimbrisan neng Pedro ing keyang maestro. Tikyan no king makalaut king kekaldan at linub ya king patio. Dapot pauli ning takut nang dakpan ya naman at pilitan munye patutu laban kang Jesus, pepalya neng Pedro ing kayabe ni Jesus. Maralas, kapamilatan ding kekaming amanu at dapat, palyan mi naman ing balu mi Jesus at ing paralan ning keyang lugud. Pauli ning tutu ming pitatakutan ing sabian ding aliwa at ing malyaring e ra pamananggap kekami, Magsalita kami at darapat ketang salungat king keyang turu. Pagkalam mu keng tetagan tuki kang Jesus, nu ya man anti kasakit iting pamaglakbe. Mananu na sang ding amanu mi, at dapat masala rang ipasyag ing kasalpantayanan mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasilbiang mie. Pakaluluan mu kami. Atin pin kayang e malyaring e mipatangis at e magnasang dumame king kaplas na lub ning Indung Malumbe? Veronica, ketang lunus na, tinulis ne ing lupa na. Ing Ginung malugud kekata, yu milagru ing ligtas na. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing kanam a istasyun, ing pangayarap nang Jesus kang Pilato. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layang pupurian. Uli ning mal mung krus sinatbus me ing yatu. Pamamasa. Tinalakad ya ing mabilug a kapulungan at dela re i Jesus arapan nang Pilato. Pigmulan dang inapag ing dalum laban keya. Ngara, arakap mi ya ing taung iti, susutsutan na la ring kabalen mi at babawal na lang mamayad buis king Emperador. At sasabian na pa king iya mismu ing Kristo, ing Ari. Kitang nang Pilato keya, ika pin ing ari da ring Judio? Ika na mismu ing sasabi, nganang mekibat Jesus. Nganang sinabing Pilato karing pamuntuk da ring saserdote at karing tau, ala kung akakit a pamikasala na niting tau. Dapot pipilit dang sasabian, king kapamilatan na ning keyang turu, guguluan na la ring tau king mabilug a Judea. Migmula ya karing Galilea at ngeni miras ne keti. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, pauli ning pitatakutan da ing upaya nang Jesus at paninasan deng siran, dela re kang Pilato ba yang miyatulan kamatayan. Alang kamalit-malit tahimik yang makatalakad i Jesus, e ne man piglualu ing keyang sarili karing kalaraman a parsala ra keya. Ing yatu usgahan na at atulan ding paralan mu, Ginu. Ding tuturing nang maulaga ning kekaming lipunan, salungat la karing maulagang tiru nang Jesus. Pasiknangan mu ing kekaming bie, alang patnalang munye patutu king pamanyalpantaya mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Agyu na kayang pibatan ning metung a tau ing e manandaman at e mas pakapusu nung atangalan ne ing indung tutung bigu? Pasibayu yang misupsup ing Ginu tang mipnung bugut, pati ring sugat na king gulut, mebakbak la't mengagalus. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. Ing kapitung istasyun, ing pamamarug at pamangoronang suksuk kang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus sinatbus me ing yatu. Pamamasa. Inya pepakua neng Pilato i Jesus, at pepabarug neng latiku. Ginawa lang koronang suksuk ding sundalus, at pinutung de king buntuk nang Jesus. At pepasuluran deng imalan a kule ubi. Lepitan de at ngaro, "Luid ya ing ari da ring Judio." At kaybat, penampaling de. Panalangin. Mapamakalulung Dios, bista man ala yang kasalanan, pemarug de at pitungan nang koronang suksuk i Jesus. Ing kekaming ari penampaling de at pitaru-taru. Mitmung kapibabatan ning tinggap ing sablang bugbug, palmura at kalapastanganan ding tampalasan, ban ikabus na kami king kasalanan at kamatayan. Ibpang atyu banua, kapamilatan ning kekaming pangabinyag, pinili mu kami antimong kekang balayan, at gewa mu kaming metung a bansang iniwi. Linyan mu kami anting suging kaparian, talapagmana ning kekang kayarian. Kapamilatan ding kasakitan a delanan ning Ginu ming Jesus, pagkalaman mu kaming tetagan marap karing kapagsubukan a daratang karing kekaming bie. Saupan mu kaming makatalastas king dewakan at kasakitan a pasari ding kekaming kasalanan at kakulangan. Pagkalam mu kekami ing kapatawaran mu, dinan mu kami namang sikanan gawang kapaglarinan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubling mie. Pakaluluan mu kami. Bugbug, taru, palmura at kalapastanganan, ing ikit nang bintun da king anak nang pakamalan. E pa mekagyu king batbat de timpelasanan. Lulus ning babaing Judio, tinangis lang ne mu nanu. Dapot ing lalu tang tangisan, ing kekatang kasalanan. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing kawalung istasyun, ing atul king kamatayan nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamamasa. Inyang damdaman nang Pilato iti, pigkapilitan neng ipabulus i Jesus. Dapot ngarang kinulisak ding Judio, "Nung ibulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran ning Cesar. Ing ninumang gagawang ari king sarili na, kasalang ne ning Cesar." Panamdam nang Pilato kaniti, linwal ne i Jesus at linukluk ya king piukuman, king lugal a mayaus Dalan a Batu, Gabata king salitang Hebreo. Kaniting aldo na ning pamagsadya para king Paskua, at mga alas 12 na ning kaugtuang aldo, nganang Pilato karing Judio, "Oyni ing kekayung ari." Dapot kilisak da, "Paten ya, paten ya, ipaku ya king krus. Ipaku ke king krus ing kekayung ari?" Nganang kinutang Pilato karela. Mekibat la ring pamuntuk da king saserdote, "Ala keng ari nung e mu ing Cesar." Inya binye neng Pilato karela i Jesus, ba reng ipaku king krus. Panalangin. Lubus mayupayang Dios, kabaluan nang Pilato ing ala yang kasalanan i Jesus, inya buri neng ipabulus. Dapot uling tatakut ya karing kekaldan, inatulan neng kamatayan i Jesus, at i Barabas yang pepabulus na. Ing tikyan nang Pilato, aliwa ing katuliran, nune ing pamalak da ring tau. Patawaran mu kami, Ginu, potang duruku kami king pamamilit ding aliwang tau, kesa king kekami yang tukyan ing paralan nang Jesus. Patawaran mu kami potang dirinan mi pang maigit a ulaga ing malyaring sabian da ring aliwa dikil kekami, kesa ketang mayap a kabaluan mi. Buklat mu la ring kekaming mata at balugbug karing daing ding sablang magdusa, pauli ning keyalan katuliran a pasari ding kekaming amanu, dapat at katahimikan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyang mie. Pakaluluan mu kami. Ing kasalanan ding tau ya ing meging sangkan nung bakit miparusan yang e makanyan-kanyan, angga ing kaladua na diwang ne king kamatayan. I Jesus king pangaynan na, atlung ukdu misupsup ya ding sugat karing pago na, alang pat na daraya la. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing kasiam a istasyun, ing pamisalubung di Jesus, ila di Simon at ding babai Jerusalem. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Inyang dela ra ne i Jesus ban ipaku king krus, akasalubung de ing metung a lalaking ibat king baryu. Ing lagyu na Simon, tau ya Cirene. Pinigil de at pepapusan ing krus keya. Kagulutan nang Jesus. Tutukyan de ring dakal a tau i Jesus, kabilang la kareti ding babai manangis at managulele uli na. Belikdan na lang Jesus at sinabi na karela, "Anak nang babai ning Jerusalem, e yu ku tatangisan. Ing tangisan yu ya ing kekayung sarili at ding kekayung anak." Panalangin. Ibpa ming atsu banua, kabayat na siguru nitang krus, lalu na king metung a pemarugdan na at masolung penasakit. Pepasaup de i Jesus kang Simon Cireneo king pamamusan na king krus, uli ning takut dang mate ya king dalan at e misadsad king Kalbaryo. Ibpa, nung minsan ding kasakitan a pupusanan mi karing kekaming pago, balamu tutu na lang at nakabayat ibekut magdili-dili. Pagkalaman mu kaming sikanan mamusan karing kekaming krus. At maralas a ukdu e mi la akakatagpu ring kapatad ming mangailangan, kasaupan mamusan king krus ning bie ra. Nung misan mas mayan la pa pin ding pupusanan mi kesa karing karela. Saupan mu kaming mangalingwan pa mu karing sarili mi. Ayatbanan mi sa ing pamangailangan ding malungkut, pakakalulu, at magkakasakit king malalaguang panaun at king mabilug ming kagiwan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubli yang mie. Pakaluluan mu kami. Ika, o Indung sibul na ning lugud, ibat king banua tagkilan mu ku sana lub, ban king pusu mu ing pusu ku akua nang midaup. Pangaras na king Golgota, i Jesus linubas na ya. Ding sugat ning katawan na, mibayu at dinaya na. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing kapulung istasyun, ing pangapaku nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus sinatbus me ing yatu. At dela re i Jesus king lugal a ausan dang Golgota, ing kabaldugan na Lugal ning Bungu. Dininan deng alak a semutanan mira, dapot e na ininum. Pinaku re king krus, at pirake-rake ra ding sundalus ing keyang imalan. Mipagsapalaran la, ban abalu ra nung isanung dake ing mangaintulid king balang metung. Alas 9 na ning abak inyang pinaku re king krus. Sinulat de king babo ning krus ing dalum laban keya, ing Ari da ring Judio. Kayagnan na lang mipakung Jesus ding aduang tulisan, ing metung king banda nang wanan, at ing metung king banda nang kaili. Panalangin. Mapamakalulu at mayupayang Dios, pinaku re king krus i Jesus, uli ring kekaming kasalanan. Pibabata na at tinggap manyaman king lub na ing lasa at kasakitan, ban na kaming ikabus king pangailipan king kasalanan at alang anggang kamatayan. Manatili kang kayabe mi ngeni, ibat king kalalaman ning kekaming pamikasala at pamikasama, isaka mu kami. Patawaran mu ring kekaming kasalanan at kakulangan. Pisanmetungan mu ring pisagsagan mi. Uluan mu ring mengaspak ming pusu. Layung ibalik mu kami king bayung bie. Iti ing aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mi. Pakaluluan mu kami. Panandaman ku sa ing kekang panandaman, ining pusu ku palambutan me't palinangan, king lugud nang Kristong Ginung palsintan. Inugyat ing mal nang katawan, ing krus a keyang pisanan. Ing 11 a istasyun, ing pamagsalita nang Jesus ibat king krus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus sinatbus ne ing yatu. Pamamasa. Piglibak ne naman ing metung karing kriminal a makabitin. Ngana, "Aliwa wari ika ing Kristo? Iligtas mu ing kekang sarili at pati na ikami." Dapot sabian na ning metung ing kayabe na, ngana, "Ala na kang takut king Dios? Ing parusang tinggap mu kaparehu ne ning keya. Matulid para kekata ing magdusang anti kaniti, uli na ning depat nang marawak. Dapot ing taung iti ala yang bitasang depat a marawak." At kaybat sinabi na kang Jesus, "Jesus, e mu ku sana kakalingwan potang datang ka bilang ari." Nganang Jesus keya, "Ing katutuan sasabian ku keka, ngeni mu rin, akayabe ra ka king paraiso." Manalangin. Alang anggang Dios, king panaun nung nu ding libu-libung tau, mayayaus lang mate karing gera ding karelang pekapun. Atin kaming metung a ari a midaun king bie na, king pamakilaban king kasalanan at kamatayan. At busal ning keyang lasa at kasakitan, minabse yang amanu ning kasnawan i Jesus ketang mayap a tulisan. Pepatawaran ne kasalanan at inabe ne king keyang alang anggang kayarian. Ibpa, pagkalaman mu kaming sikanan tuki king paralan nang Jesus. Busal ding kekaming lasa at kasakitan, saupan mu kaming magmalasakit karing kekaming kapatad. Manyundung babie kasnawan karela, darake karela king kekang pamamatawad, king kekang pamaglingap, at king kekang bie. Mananu na sang minsan a aldo, ikeng ngan akua ming makapayagum keka king alang angga mung kayarian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubli yang mie. Pakaluluan mu kami. Banal a Indu, sana mitaglusan ku king kakung pusu, keka sang ibayu balang sugat a kimtan na ning menatbus kanaku. Atlung oras yang mangingalu king krus ing kekatang Ginu, manyawad para kekatamu patawad at pakalulu. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka dalaun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka dalaun king bie ku. Ing 12 istasyun, ing pangatandus ning pusu nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Siklaud tamu ngan pu. Inyang asipsip na nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, "Meyari na." Kaybat diku ne ing buntuk na at mepatad ya inawa. Aldo na ning pamagsadya kanita, ban e la manatili king krus ding bangke king aldo na ning Sabat. Ing Sabat a ita kapagmasusyan yang e karaniwan. Inawad da kang Pilato king paklian da lapuad ding mipaku king krus, at ilako la karin ding bangke. Inyang dinatang la ring sundalus, pikli da la ding puad da retang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Dapot inyang linapit la kang Jesus, e da la pikli ding puad na, uling ikit dang mete ne. Dapot tindus ne katalindikingan ning metung karing sundalus, at biglang linwal ing daya ampon danum. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, king kekang pakalulu, e mu pepaintulut ing magdusa yang makabang panaun i Jesus makabitin king krus. Tutu na neng pepaina ning alang tudtud a bengi ning pamamarugda at pamangoronong suksuk, ampo ding lasa at kasakitan ning pamamasan na at pangapaku na king krus. Diku ne ing keyang buntuk at penibala ne ing keyang espiritu, ban na kaming anguan king alang anggang karalumduman at kasiran lub. Dinaun neng kusang lub Jesus ing keyang bie, makananu me kayang ayablasanan itang maulang lugud a pepakit nang Jesus kekami? Mabiasa kami naman sanang laus lub miyayain king sablang atsu kekami at pati na king bie mi, para king kasaplalan ning kekaming kapatad. Mananu na sanang ing keyang banal a pusu, a nung nu linwal minagus ing daya at danum, yang maging alalungpat nang sibul ning kanwanan ampo ning dalise lugud. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Damayan ku kambe mu itang kasakitan na, ampo't pauli ring kasalanan ku mete ya. Pauli ku busal ning kasakitan, dinaun nang keyang inawa. Inyang ikuldas de i Jesus, tinggap neng Indu nang lunus. Ikit nong gamat nang mebusbus, ban ika keyang ikabus. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing 13 istasyun, ing pangakutkut ning bangke nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian, uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Atin metung a lalaking milagyuan Jose, tau ya Arimatea, ing metung karing balen da ring Judio, mayap ya at gagalangan de ring tau. Kabilang ya karetang manaya king panyatang na ning kayarian ning Dios. Bista man miembru ne ning Sanhedrin, e ya nayun king desisyun da at depat kang Jesus. Pintalan ne i Pilato at inawad ne ing bangke nang Jesus. Inyang kildas ne ing bangke, binalut ne king ulas a linen, at binili ne king kutkutan a linukib king batu, a e pa bitasang megamit. Aldo Biernes kanita, at malapit nang magmula ing Sabat. Tinuki la kang Jose ring babaing talatuki nang Jesus manibat Galilea, at ikit de ing pikutkutan na, pati na ing pangabilin na karin ning bangke nang Jesus. Kaybat na nita, minuli la at migsadyang pabanglu at mira para king bangke na. Migpainawa la king aldo na ning Sabat, antimo ing iyutus na ning batas. Panalangin. Lubus mayupayang Dios, mapilalang malumbe at magdili-diling alagad ding mikuldas ketang mal a bangke nang Jesus ibat king krus. Lubus pepaimburisan ding keyang kakaluguran at talatuki ing keyang mal a bangke, kitkut de king metung a inamdam mung kutkutan. Ibpa, e mi lubus aisip king ing metung a tau malyari neng idaun ing bie na para karing aliwa angga na king sukdulan ning kamatayan. Karetang mangmang, ing keyang kamatayan, balamu wari ya ing keyang kawakasan at kasiran. Dapot, kapamilatan na ning panlalawe ning kasalpantayanan, ing keyang kamatayan at pamanyubling mie, yang penibatan ning bayung bie. Saupan mu kaming tanggap manyaman karing lub mi, karing kapagsubukan at keyalan palad ning kekaming bie, mipnung kapanayan king pamanyubling mie at alang anggang bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubliang mie. Pakaluluan mu kami. Bustan mung ilawak kung lua ku king keka. Tangisan ke ing anak mu, pauli ku tinangis ya. Iti daptan ku, kabang ining bie ku, bie ya. King kutkutan de la raya, katawan ning mengabusta, karing pusu tang marimla, karing sa manatili ya. O Ginu, mengabus ka ku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginu, mengabus ka ku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing ka-14 a istasyun, ing pamanyubli nang mebie Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung papurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamamasa. Kalabas na ning aldo Sabat, sinali lang pabanglu ri Maria Magdalena, Salome, at Mariang ima nang Santiago, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranun ning Domingo kanita, kabang saslag ya ing aldo, minta la king kutkutan. Kabang dalan, ngara ning metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu ban ilako ne ing batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ne ing maragul a batu. At inyang linub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaki, makalukluk ya king dane nang wanan at makaimalan yang maputi. Mengatakutan la. "E kayu tatakut," ngana niting lalaki. "Panintunan ye i Jesus ning Nazaret, ing mipaku king krus. Ala ne keti, sinubli neng mebie. Oyan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin antimo ing sinabi na kekayu kanita pa." Panalangin. Alang anggang mabie Dios, ing kekaming karanasan patutuanan na king ala kang patugut mamigla kekami. Karas da ring babai king kutkutan, mengapamulala la uli ning ikit deng makalisya na itang batung makatakap king pasbul ning kutkutan. At kalub da king kutkutan, mengatakutan no man inyang ikit de karin ing metung a anghel. Ing misteryu ning bie, kamatayan, at pamanyubli nang mie Jesus, papasyag na kekami king busal ning karalumduman, magkalam kang sala, king busal ning pamikasala, magkalam kang kapatawaran, king busal ning pamipasakit at pamisagsagan, magkalam kang kapaldanan at kametungan, at king busal ning kamatayan, magkalam kang bie. Isundu mu kaming bibiglan, kambe ning kekang pamanantabe at kalingapan karing kekaming bie, ampon king mabilug a yatu. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. King siping ning krus, keka mantabe ku, ban tumangis at manalangin kambe mu. Iti, Indu ku, yang masapsap kung ipanigapu. Ing Ginu depat nang dake na, ban keta pikabus kata. Ngeni naman atyu kekata, danap king katungkulan ta. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Pamupus a panalangin. Pamasa. Panakit da keya, siniklod la king arapan na, bista man mikakunu la pa ring aliwa. Lepitan na lang Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan karing banua at keti king yatu, mibie kanaku. Uli na nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. At ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku king kapilan man, manggaman king kapupusan ning panaun. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, mananu na sang ikaming migunam king kamatayan at pamanyubli nang mebie Jesus, migapnuan kami king kapanayan at tula ning keyang bie. Matibe manalig king keyang pamanatili busal mi, at king keyang kayupayan, king keyang upayang tagkil kekami, turu kekami, manulu kekami, mamatawad kekami, ampong misan metung kekami. Mananu na sang mikasikanan kami, at upayang miyatad king keyang lugud ampong kapayapan, karing sablang taung akatagpu at akayabe mi. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Kabang ing bangke ku keti ya marurunut, ing kaladua ku naman sa kapurian keka ya manirug, king paraisu kambe mu manatili sang lubus. Sana pakiabayan, binasa bansa ini. Ginu ding ginu, Ari ding ari, mistula na lipan Gewa ing sarili. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu.